Karbi Anglong ilitum kethe keding pen chenglok kadokave atum ta Lahorijan lapen Nirmal Kumar Tea Estate labangso asa bagan aputhak waidak klarsap pen ansose pachini nang pu aphansi pini nelitum press meet pen organize nangphan chophalo. Aphrangsi lake dak ilitum along do Sakti Omphung Tipi, alangli henlo laso bagan a-proprietor mate ahemphu. By documents le ilitum damnang, athe ajar bostu ta kagos ke akenangsot. Lasi aphrangsi nelitum dak case kachedan Pele Khezhie pen, Pele Khezhie versus Omphung Tipi, ba Omphung Tipi versus Pele Khezhie. Lasi High Court isi a-direction nangpilo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Labangso a-directions ateng pen nelitum mane ningduk asapso dolo Autonomous Council aphan, athe High Court a-direction ateng pen masapso mane Council abang kapatepek lapuson do. Dak High Court a-direction ateng pen pulo tangte hopta kep, rui kep an mane isi mane apor pilo Autonomous Council aphan. Lapen halabangso order along je both parties lapen dak involvement kedo-an tame relevant documents kadokave isi hearing enla appropriate verdict order pinon pusi ladak nangtoklo. Bonsitame Autonomous Council ilitum Karbi Anglong isi High Court a-direction ta kapatepek asonsi chetheklong loklo. Athe nelitum aphan abangke kagos nangchijumanon, PPC relevance documents kedo ma je labangso bagan ke ahemphu jo laso proman aphan. Lasi nelitum kagos kedo-an original tame chepaklanglo. Lapen chepaklang-et pen nelitum abangke choklong pen aphong apor kipi ta alangli abangke mane documents la chepaklang thekthedet asonsi dolo. Lapen ban apor kipi sitame pini arni an ta relevant documents chepaklang thekthe. La-anlo pulo tangte mane nelitum jongjong kachematha abangke je Autonomous Council abangke isi pu nelitum anat abangke kagos chok lap apot isi halaphan abangke third party bonaisi ba ex party bonaisi je nelitum aphan abang verdict nangpi asonte. Lalo isi abangke lasi kedamtang aningkan 2016 ahut sitame akehai sir, hala Dhaneswar Ingti sir, Joint Secretary kedo ahut sitame, ahut sitame Autonomous Council pen mane isi verdict nangpilo. Halaso ahut abangke abagan si nangthak-ik dak. Lahorijan apart abangke non jeneba non four lane kepon anat abangke nelitum Omphung Tipi aphansi patanglo. Ladak adak number pen chenglok kadokave total area alongle an tame dak mention laplo. Lapen Nirmal Kumar Tea Estate anat abangke Pele Khezhie aphansi patanglo. Lasi nelitum abangke halaso a-verdict pi pen nelitum abangke challenge tu nangkoklo, athe Pele Khezhie aphan abangke Nirmal Kumar Tea Estate anat ta kapatangji aron ave. Athe alangli le kenam kali, kenam abangke la Neli Saidu, Karlitang Robin Brahmo, alanglisi kenamdun. Lasi laso abangke chokche pusi ako High Court duita a-garden ta nelitum si chelong nang pusi ako High Court case pithulo, halaso case order iklo labangke. Mo hejong neli kipu 10 weeks Autonomous Council aphan apor kipi. Sitame 10 weeks pare sitame non ke aningkan si kepleng thupo. Just 2-3 weeks lote aningkan si kepleng po. Pulo tangte lake kagos choklap pita kopi apotsi Autonomous Council mane verdict nangpipedetlo. Sale deed an tame nelitum chepaklanglo bo original, nalo sale deed. Paniman Tea Company pen. Lasi lahai kadokave choklap an tame kopi apotsi Autonomous Council judgment nangpipedetlo, final verdict nangpipedetlo. Pulo tangte nelitum mane hundek dam nangkoklo Autonomous Council aphan je Pele aphan aphong aphong apor kipi tame chepaklang thekthedet. So ephak sitame lapusi mane pasuli bom hearing pen hala Hindi film along ason tarik pe tarik pe hedi. Lasonsi mane kopunelo. Nelitum Karbi non Autonomous Council pen isi a-scheme kipi do je phurkimi athemang ko. Halaso a-scheme athem along ako langdam thulo pute methang longle methang ahemphu. Nelitum labangso abagan ke namvek. Dei, aproman kadokave tame dolaplo. Lapen Karbi si non ba Karbipi si chepahemphulo. Kagos kadokave dolaplo. Pulo tangte kopi apotsi Karbipi aphan Autonomous Council atum nangchinek varetlo. Kagos choklap aphi ta pi apotsi judgment nangpipedetlo. Lake nelitum hondek nam nangkoklo je alanglitum mane isi favoritism kedo apot ma puta matha nam nangkoklo. Athe pele jongsi dak vanglo pulo tangte alanglitum bhari VIP asonsi pele aphan abangke kekhang tha. Jo. Lasi Karbipi aphan abang, itum ke dak ke Sixth Schedule area apot asapso mane kanghon kangjinso dochet te Autonomous Council pen. Lalo. Lapen ako langdam thu sinang mane hala Karbi Anglong Autonomous Council pen chu, mane Karbi Anglong Autonomous Council pen mane hala kedamtang laso ansi incident ahut Molen Teron sitame ningjelo je four lane atangka ke pele kheji aphansi pi ke puta ningjelo. Lasi halaso angbong pen jongsi Autonomous Council jongsi pele kheji aphan mane compensation pidet pulo tangte Autonomous Council aphan nelitum arju nangkokpo. Je compensation pipe aphrang laso abagan ba laso alongle ahemphu pu verified pamelo ma, order pi-etlo ma. Dei, pi-etlo pulo tangte pi apotlo nelitum aphan nangpachinine dak. Kopi apot nelitum aphan nangpachinine dak. Lapen ladak the Constitutions of India, Article 14 along pulo tangte aron ke kadokave ta equal. Lapen ako Constitution of India Article 300A along pulo tangte right to property alam do. Nelitum namvek apot, nelitum a-right do, nelitum labangso ta kachelong nangji ke. Asontin a-decision, a-minutes of meeting, laso compensation aputhak, nelitum aphan tame isi notes nang-en nangji. Setame non abangke, nelitum aphan abangke, mane silent nangbikkok si, alangtum abangke halapusi, mane kopine det ason nangnaksi non abangke a-picture si thekdamlong. Lapen as per law, langdamlo pulo tangte, je labangso compensation atangka jongsi nangle pulo tangte labangke council atum mane ahemphu pangdakde aphrang verdict pipi ako ke isi kopine separate account sitame bonai si haladaksi thap nangji. Mo ahemphu pangdakde aphilo pulo tangte lasi Autonomous Council pen halaso ahemphu entitled aphansi pi nangji. Lasi aron karkan do asonsi nelitum theklong Autonomous Council pen lahai kadokave aputhak verification alam pen chenglok kadokave. Lapen non ultimately non nelitum a-case abang pu chimridunbomlo, chethekdunlonglo. Je kisuman mane favoritism lapen amethang ale aphan Autonomous Council along inut banghini amonit atum do, lapen political ale kacho-en aphan inut banghini amonit atum do asonsi nelitum chetheklonglo. Mo apor isi nangleji, je latumsi dak interfere kuri le pu isi nangleji. Lake mo apor si thanpo. Lasi lahai pen ajoinesi mane Karbipi inut kagos choklap tame justice kelong nangji abang aphi sitame justice longledet. Lasi batai ko-ansi phong ko-ansi mane Autonomous Council mate Banerjee der si mane Autonomous Council nelitum Karbipi aphan mate laso abagan aphan mane nangpekan alang ma. Labangke nelitum arju nangkok. Lasi angton a-details abangke alangli ahem bagan a-proprietor. Neli hem asor Robin Brahmo lasi kenamdunvek. Ajoinesi neli pini anta ha 2006 to non 2024 anta nelitum si solaibomlo. Bonsitame neli ladak Naga pen pele kheje pensi case chedanbom, chedanbom, lapusi vangbom, vangbomlo, pining ningkan ko-an one laso a-case kedam-ik-etlo. Lahai kadokave ta chini-ik holo sitame neli council asor aphan ta choningripiklo. Bare bare neli choningripiklo je Naga atum ke pele kheje atum ke neliphan nangpadikdarpiklo, neliphan nangpasiksakpiklo. Lasi an arji ding-onglo pulote ako a-case ke ding-ong-ong pu ason nang-ongbompo pu ta neli choningripiklo. Sitame phong aphong a-secretary kevang pen sitame non pu-an sitame neliphan laso adjustment longlelang, neliphan adjustment nangpipelang. La council la kethe ilitum asar aman kedo nai Tuliram sir aphan ta neli aphong aphong lo kachetong, CM aphan ta. Lasi laso CM ta neliphan nangpudunlo, Amar Tisso aphansi la revenue in charge laphan le chetong-iknoi, neli pulo ako nelingno mata hangdet hangdetlo. Bonsitame Amar sir kedo ahut ta neliphan nangklempipe, anpen ke asar sir abangke neli pu-etlo, neli chingki-etlo puvoiphit sitame secretary ahin pen aphong aphong secretary kevang pen sitame neliphan nangklempi-ik-elang. Lasi neli choningri padikrimlo, la Autonomous Council kethe keding secretary pen le kechenglok, CM EM pen le kechenglok a kadokave aphan sitame neli ahin pen choningri parpiklo. Lasi laso adjustment nangkipiji, mane prapjin pen adjustment nangkipiji aphansi neli choningrilo. Lasi lake nelitum kenamdun binong lake Holy Mountain Company pen NOC nangkipi alo ta neli long do, lapen ke ghatok pen nangkipi along ta do, laso NOC ta do, kelat DC along aserdit ta do, lake kunu, lake fake documents kali, lake neli hem asor si kebonai peme, kebonai, lapen ke non akimi pule neli kebonai kali, neli hem asor si kebonai tekang a documents pensi non neli laso a case non chedan-ikbom. Lasi neli choningri padik krim lo, ne bare bare neli choningrilo je Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen neliphan laso a case nangpajut-iknoi pusi, nangpajutpinoi pusi neli choningri parpiklo. Lapen ke ladak illegal encroachment atum ketaman kedo atum non Molen Teron atum encroachment lapen ke belek belek atum ta encroachment do. Sa lahai ta neli duk dopiklo, neli duk dopiklo pu neli information pi-etlo council along. An sitame neli gote khini a fake anta photo anta neli joma-etlo. Ene likhito lapu ketok pen le application pen le kipichot kali, neli a photo anta neli pi-etlo. Lasi lahai a ko-an ser keding ma encroachment atum ke, mane na longle nangkecherai atum ke lasonsi nangbatbom nangbatbompo. Lasi neli abang ke choningri parpiklo, anpen la encroachment kedo an, illegal encroachment an sitame ne chesai-iknoi, lake bagan alongle binong nelitum si, neli si, neli hem asor si kechenam, kenamdun binong lake, anpen ke la Molen Teron aphuthak ne asapso alam ningje-ikpo. Lasi la Molen Teron asuke kune atok ano pen nangke ladak Molen Teron alam along pen alangtum dak kevang chinine, dak border area pen ko-an one ladak gundugur, laso chinine pin pensi la Molen Teron kepalu kepalom along ke kadokave ta chesai phun si keme pu neli chu adihu ta neli pulo laso alam. Lasi non ta ako neli puthulo, kadokave ladak nangkechetongdun Molen Teron along kedun an sitame ladak ke chesai phun si akeme pusi neli choningri parpiklo. Lasi ilitum Karbi hejan labang ke chobong-ik nangne, pini ko-an abosor pen lone ningkan 5 ta sose laso abagan ilitum Karbi Anglong, Karbi Anglong pusi ilitum kechipuchot. Sitame laso abagan alongle ke konatne Marwari, konatne Bihari, konatne bang aso si laso a garden along ke non an, non puta dobomlang. Non neli Karbipi, Karbi Anglong along amalik puke Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate ke neli henlo first lo. Lasi all Karbi Anglong aphan ta organization pen le kechenglok, kadokave a Karbi aphan ta neli choningri parpiklo, neliphan nangkecherapdunji, neliphan nangke-support dunji aphansi neli choningri parpiklo. Je ilitum Karbi Anglong, Karbi alongle lake Naga aphan pele kheje aphan kepi nangne pu laso nangke-support dunji aphansi neli kadokave aphan ta neli la Karbi Anglong arat do-an ave an ilitum Karbi akhei aphan neli choningrilo, choningri parpiklo. Lasi pini keningjeji abang ke neli la-ansi. Hello, si Rongbarim pu abang ke ladak ni Hemphu alongle theklor si alangtum ke dak Inkrim pu alangtum amen nangchirlo. Si ladak abang ke aphrang pen sitame dak ke ni Hemphu alongle pu klardak pen monit atum chini-er angbong pen sitame rong nangkeseng ke lake isi manghumeme alam lo, isi Karbi hijan angbong longle kechithi lapu abang ke therak meme alam lo. Pen ladak abang ke nelitum isi kekoi damji, mate Molen Teron kejapon along nelitum kekoi damji abang ke lalo, je dak ke pele kheje aphan ihi asai pen ke kerapdun asai ta asonsi nangnaklo. Lapusi neli kadokave la Molen Teron along kacherapdun alogot kedodun akorte lapen ingjir atum do-an aphan sitame isi kejutsi kechiningri abang lahelo, je ladak abang ke cherapdunde si keme, athe emethang Karbi hijan itum dak ni Hemphu alongle chadi apotsi ladak abang ke dodunde nangpo, lapen kedodun tang atum an sitame nanglitum matha pen la Molen Teron kejapon along la Rongbarim pu kechirdun lok pen la logot abang ke nanglitum dodundedetji aphansi neli ahin pen chiningrisi neli lamthe ta la-an. Lama abang asapso ilitum chethan nangthu sinang, athe bagan kasolai netipi netum anta chinidunlo. Pan aningkan angbong kasolai sitame hadak ke Rongbarim tangho pini lason ke ave. Laso Rongbarim alam ilitum chethan damlo pulo tangte lake neli pupu neli jirpo atum aphanta arjulo, 2021, 2021 aningkan malomsi latum keseng pu. Sitame halaso paplengpledet pu bon. Lasi chu malomsi latum isi hadak longle nangkethiji, bangso aphan isi rat atum aphan Karbi atum a-sympathy ke-enji aphansi labangso amen ke-en pen Rongbarim pu nangkeseng. Ili Karbi atum ke ek kotha dui kotha vet alongle kelong ke lake ilitum ke ya kachoklem thekthe. Dei kalima. Lake jeneba pini a-Bengali atum thang pini pote lake slum along kedo atum ason abangke labangke ek kotha dui kotha kelongdun ta bang latum ke chepangreng the. Ta ili Karbi atum ke lake almost impossible, do thekthe. Lake mane objective amatsi theklongdaklo je ladak pen, je lake alangtum non ako chodokholpo, penap penapdik lote lake Naga aphan chojorpo. Objective ke lahenlo, lapen baheri jat ave. Athe lapu area langnam-etlo pulo tangte non longle ke avelo hapu ke. Longle khali avelo. Lapu Bongrung arong anat, Karagaon Long Kathar lapu anat abangke anung anat langnamlo pulo tangte solar si mane parlodetlo. Dei, solar parlodetlo, kheti choklem athai ta avelo, solar parlodetlo. Langso ajoine si non along aprek upai avelo pusi haladak nelitum jongjong ke jongnam nangkokpo, je la Rongbarim pu amen er pen rat a-sympathy cho-draw pen, rat a-support kacho-enji aphansi la Rongbarim pu amen irsi hadak la longle, mane bagan alongle nangkethi. Si labangke laso kadokave chinilor pen nangkeklem, Karbipi si dak chepahemphu bom pu chinilor pen nangkeklem abangke, labangke mane sapso ining aduk abang dolo. Lason Karbi hiyan abangke cheklemkledet asonte pulo lapen kevangji arni ta ladak abang mane asapso mane la interfere nangkuri dundedet asonte pu abangsi nelitum alanglitum aphan sitame choningrilo. Lasi la Rongbarim amen pen mane ladak bagan alongle abang nangthidun nangne. Lagile hapu area ke ilitum langdamlo pulo tangte aphrang phrang atum kachinine pine ason dokok tahai. Halatum mane Naga aphan chojor, mane Marwari aphan chojor, jo lason alongle dopik. Halahai le alanglitum mane halahai longle longle alangtum rongsen lote isi mane neli le mane financially rapdunde, rapdunde ke pusitame isi Karbi arong kesengdam lahai longle long abang pote mesenlo pu-an ke neli ta chorudun thekji. Sitame methang Karbipi abagan alongle long lapuson keseng pu abangke, nangkethi pu abangke, neli jongjong ta Karbi lo, ningduklo labangso abangke. Nanglitum labangso abangke isi langdamlo pulo tangte isi monit crazy ma pu ne mathadam abangke. Athe alang ahemphu kali, alang ma aphanlo dak longle kepekpo kan. Alang arai chave ladak, dei kalima. Iti pi Hemphu abang hadak dam pen. To, amuka nangli dak, chiri si nangliphang patanglo pume, dei kalima. Tame alang komatlo, je labangso bagan ahemphu dolor ta, ne si ahemphu ason chekrongsi, nangli daklo, nangli longle ke daklo. Labang totally chokche labang, ningduklo lason abang. Mane jakong chepharang pen lason abang klemtap nangne. Ako, neli jongjong mathalo, lason amonit jongsi Karbi Anglong along mane achethe Autonomous Council atum ta langdunding pulo tangte penap ke, komane a-Karbi along tahai. Pulo tangte Karbi atum alongle ke safety avelo pusi neli mathadam. Lasi lake Autonomous Council pensi laso aputhak abangke khangvek nangji pusi nelitum choningrilo. Adui ahoi along. Adui ahoi mane hadak abangke nelitum la TPC hadak abangke mane rai pamelo adui ahoi ke. Athe la bagan tengchek ajoine si pini arni hapu kopane, Naga punon akaprek atum non sitame hadak pen chikimai hedetlo. Pulo tangte dak ke adui ahoi pu kipudunji athai ta avelo. Bang adui ahoi ke la bagan si tengthiplo. Hadak ke bang lalo nelitum alanglitum sitame mane kagos potro lahai kadokave langlipin pen thang chinine pu ini duntap dunphru laso abangke kacherapdun abangke mane ningduklo alanglitum sitame chini je latum si case chedanbom pu apot alanglitum isi organization pulo tangte vang pen nanghumri pen isi kagos potro nanglangte ba lamthe si nang-arju pen. Jongsi kagos si chepaklangdun jongsi o chokche pote alanglitum cherapdun pusitame belek alam. Lasi lason abangke organization kasolai mate kachari atum aphan sitame choningrilo je chinilor pen le nanglitum sitame cherap chetudun-ik asonte pusi nelitum abang choningrilo. Abangke jongsi chikimbom pulo tangte labangke nelitum law and order aron ateng pensi mane nelitum choningri nangkokpo. Lapen ako non Autonomous Council atum tame chini je lake encroachment lo pu. Setame kopi apotsi Autonomous Council atum mane react dundedetlo. Labang isi manghumeme. Lake isi langdamlo pulo tangte lake Naga aphan ka-support ma, pelekeje aphan ka-support ma pusi nelitum ke Autonomous Council aphan tame jongdam nangkokpo. Non la Rongbarim Keseng area ko-an bak do-i la, latum non La Rongbarim lake dak number 5 alongsi latum punelo. Lake total mane chiri pharo isi bak doji punlo pulo tangte. Lasi la-an tame bagan alongle, lasi dak abang nangchepahelo dunving asonte pusi nelitum chiningri thu lekotlo ko. Itum ta chetheklonglo, alanglitum social media kadokave along chepost sitame. Halaso along pen isi mane ingtang kringkring, mane osi pu nangkokpo, Women Justice Forum pu ameipi. Bilet Beypi pu ne pini amen ta ho. Si alangli sitame inut so-arlo, lapen bagan tame kasolai abangpi ke so-arlo. Apot alanglitum ta Women Justice Forum pulo tangte asapso mane pu ahem pu ta women apot justice apelong aphan le rapdunte pusi, instead of this, kopi apotsi mane Women Justice Forum atum ta mane lako justice akam keklem si injustice akam si klemdun thurong ma. Labang mane manghu thumemelo labang ke. Lapen akaprek inut banghini atum ta dolang. Si ma alanglitum sitame mane asapso kagos putro lang pen asonte lang pen asapso alanglitum ta a-knowledge do pame pen alanglitum ta chini pen ako chepahelo dun thek asonte mesenji. La.